Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 35. Éternel, combats ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Prends le bouclier et l'écu, lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient confondus et couverts de honte, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Sans raison, ils m'ont tendu leur filet. Sans cause, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Qu'un malheur imprévu les surprenne, que le filet qu'ils ont tendu les prenne eux-mêmes, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut être comme toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ceux que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière revenait sans cesse en mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais dans le chagrin. Puis, quand je chancelais, ils se réjouissaient et se rassemblaient. Ils se rassemblaient contre moi, des calomniateurs que je ne connaissais pas. Ils m'ont déchiré sans relâche. Avec impiété, ils se jouaient de moi. Ils grinçaient des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu cela? Arrache mon âme à leurs ravages, ma vie à ses lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard, car ils ne parlent point de paix, ils méditent des tromperies contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux regardent, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, pour défendre ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui désirent mon innocence et qu'ils disent sans cesse « Glorifié soit l'Éternel »,
qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Psaume 27. Confiance en Dieu malgré l'épreuve. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. Qui me ferait trembler? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes adversaires et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose, je la désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà, ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. Je ferai des sacrifices dans sa tente avec des cris de joie. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherche ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache pas ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie et conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Psaume 109, au chef des chantres, de David. Psaume. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse, ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de discours haineux et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve. Que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine. Que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que nul ne conserve pour lui de l'affection et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis, et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur.
Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. Qu'ils maudissent, mais toi, bénis, qu'ils se lèvent et soient confus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Il est mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me réfugie. Il m'assujettit mon peuple éternel. Qu'est-ce que l'homme pour que tu aies connaissance de lui? Le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui? L'homme est semblable à un souffle. Ses jours sont comme l'ombre qui passe éternelle. Abaisse tes cieux et descend, touche les montagnes, et qu'elle fume, fait briller l'éclair et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute, et tends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère, ô Dieu. Je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes, toi qui donnes la délivrance au roi, qui sauva David, ton serviteur, de l'épée meurtrière, délivre-moi, et sauve-moi de la main des fils de l'étranger. Leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles comme des colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cri dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Voudrait voir mon échec, brise les langues mensongères, démasque les traîtres déguisés en amis, et élève-moi là où aucun homme ne pourra me rabaisser. Je proclame que je suis béni en entrant et en sortant. Je proclame que mes mains sont bénies, que mes projets sont couverts, que mes pas sont dirigés par l'Éternel. Je proclame que ma maison est un foyer d'abondance, que mes enfants vivront dans l'honneur et non dans la honte, que mes lendemains sont remplis de possibilités. Je proclame que je ne quémanderai pas mon pain, car tu es mon Dieu, mon berger, mon pourvoyeur. Père, je te rends grâce pour chaque combat que tu as déjà gagné pour moi dans l'invisible. Pour chaque piège que tu as renversé sans que je le voie, pour chaque bénédiction que tu es en train de préparer, pour chaque mur qui tombe, chaque porte qui s'ouvre, chaque faveur surnaturelle qui m'attend. Je vis dans la foi, non dans la peur. Je marche dans la paix, non dans l'angoisse. Je proclame que la prospérité m'accompagnera tous les jours de ma vie, non pour me glorifier moi-même, mais pour glorifier ton nom à travers moi. Je proclame sur cette journée que la paix règne dans ma maison, que la lumière brille sur mon chemin, que les finances affluent dans mes mains, que la santé coule dans mon corps, que l'espérance brûle dans mon cœur, que la grâce me précède, que la faveur m'accompagne, que la fidélité m'enveloppe. Je marche dans la victoire, je me lève dans l'autorité, je parle avec puissance, je vis avec dignité, je respire ton amour. Et même si les circonstances semblent ne pas bouger, je sais que dans l'invisible, tu travailles déjà. Je ne vis pas selon ce que je vois, mais selon ce que tu as promis. Et comme David l'a chanté, je n'aurai point de manque, car tu es avec moi. Même au milieu de l'incertitude, je te choisis. Même au milieu des besoins, je t'adore. Même au milieu des défis, je proclame ta grandeur. Je poursuis ma journée avec la certitude que tu fais concourir toutes choses pour mon bien.
que chaque épreuve devient un témoignage, que chaque larme devient une semence, que chaque combat devient un tremplin, que chaque attente devient un miracle. Psaume 64. Prière pour la protection contre les ennemis. Ô Dieu, écoute ma voix quand je me plains. Protège ma vie contre l'ennemi qui me menace. Mets-moi à l'abri du complot des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Ils aiguisent leur langue comme une épée. Ils lancent leurs traits, des paroles amères, pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent soudain, sans crainte. Ils s'affermissent dans leur méchanceté. Ils parlent de poser des pièges en secret. Ils disent « Qui nous verra ?» Ils méditent des crimes. Nous sommes prêts, le plan est conçu. L'intelligence et le cœur de chacun d'eux sont impénétrables. Mais Dieu leur lancera une flèche. Soudain, ils seront frappés. Leur propre langue causera leur chute. Tous ceux qui les verront seront saisis d'effroi. Tous les hommes seront remplis de crainte. Ils raconteront l'œuvre de Dieu et ils comprendront ce qu'il a fait. Le juste se réjouira en l'Éternel et cherchera en lui son refuge. Tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront en lui. Psaume 140. Prière pour être délivré des hommes violents. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents. Ils méditent des mauvais desseins dans leur cœur. Ils sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Garde-moi, Éternel, des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des embûches le long du chemin. Je dis à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. » Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accorde pas aux méchants ses désirs, ne laisse pas réussir ses projets. Qu'ils ne relèvent pas la tête, que le malheur retombe sur eux, qu'il pleuve sur eux des charbons ardents, qu'ils soient précipités dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne dans la ruine. Je sais que l'Éternel fait droit aux malheureux, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, en qui je me réfugie, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient enserré, les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'entouraient, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent et ils furent secoués parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et descendit. Une épaisse nuée était sous ses pieds. Il montait sur un chérubin et volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. C'était l'obscurité des eaux, les nuages épais des cieux. De l'éclat qui le précédait s'échappaient des nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis, il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts, au tendre de ta menace, ô Éternel,
au souffle du vent de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de ceux qui me haïssaient et qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. Je suis resté intègre envers lui, je me suis gardé de toute faute. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme intègre, tu agis avec droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur, et avec le fourbe, tu agis selon sa ruse. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière, ô Éternel. Mon Dieu éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes hauteurs. Il exerce mes mains pour le combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et je réduis au silence ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne ne les sauve. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent. Je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple. Tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. L'Éternel est vivant, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Psaume 7. Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours éternel, mon Dieu. Si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière, lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés, l'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel. Selon mon droit et selon mon innocence, mets un terme à la malice des méchants, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit, Dieu est un juste juge,
Dieu s'irrite en tout temps si le méchant ne se convertit pas. Il aiguisera son glaive, il bande son arc, et il dirige sur lui des traits meurtriers. Il rend ses flèches brûlantes, voici. Le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant, il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite, son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 35. Éternel, combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Prends le bouclier et l'écu, lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient confondus et couverts de honte, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Sans raison, ils m'ont tendu leur filet. Sans cause, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Qu'un malheur imprévu les surprenne, que le filet qu'ils ont tendu les prenne eux-mêmes, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut être comme toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ceux que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière revenait sans cesse en mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais dans le chagrin. Puis, quand je chancelais, ils se réjouissaient et se rassemblaient. Ils se rassemblaient contre moi, des calomniateurs que je ne connaissais pas. Ils m'ont déchiré sans relâche. Avec impiété, ils se jouaient de moi. Ils grinçaient des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu cela? Arrache mon âme à leurs ravages, ma vie à ses lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard, car ils ne parlent point de paix, ils méditent des tromperies contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux regardent. Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur,
ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, pour défendre ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui désirent mon innocence, et qu'ils disent sans cesse « Glorifié soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. » Psaume 27. Confiance en Dieu malgré l'épreuve. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. Qui me ferait trembler? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes adversaires et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose, je la désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà, ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. Je ferai des sacrifices dans sa tente avec des cris de joie. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherche ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache pas ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie et conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Psaume 109, au chef des chantres, de David. Psaume. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse, ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de discours haineux et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve. Que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine. Que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que nul ne conserve pour lui de l'affection et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui.
qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. Qu'ils maudissent, mais toi, bénis, qu'ils se lèvent et soient confus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Il est mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me réfugie. Il m'assujettit mon peuple éternel. Qu'est-ce que l'homme pour que tu aies connaissance de lui? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? L'homme est semblable à un souffle. Ses jours sont comme l'ombre qui passe éternelle. Abaisse tes cieux et descend, touche les montagnes. Et qu'elle fume, fait briller l'éclair et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute, et tends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère, ô Dieu. Je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes, toi qui donnes la délivrance au roi, qui sauva David, ton serviteur, de l'épée meurtrière délivre-moi, et sauve-moi de la main des fils de l'étranger. Leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles comme des colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cri dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Voudrais voir mon échec, brise les langues mensongères, démasque les traîtres déguisés en amis, et élève-moi là où aucun homme ne pourra me rabaisser. Je proclame que je suis béni en entrant et en sortant. Je proclame que mes mains sont bénies, que mes projets sont couverts, que mes pas sont dirigés par l'Éternel. Je proclame que ma maison est un foyer d'abondance, que mes enfants vivront dans l'honneur et non dans la honte, que mes lendemains sont remplis de possibilités. Je proclame que je ne quémanderai pas mon pain, car tu es mon Dieu, mon berger, mon pourvoyeur. Père, je te rends grâce pour chaque combat que tu as déjà gagné pour moi dans l'invisible. Pour chaque piège que tu as renversé sans que je le voie, pour chaque bénédiction que tu es en train de préparer, pour chaque mur qui tombe, chaque porte qui s'ouvre, chaque faveur surnaturelle qui m'attend. Je vis dans la foi, non dans la peur. Je marche dans la paix, non dans l'angoisse. Je proclame que la prospérité m'accompagnera tous les jours de ma vie, non pour me glorifier moi-même, mais pour glorifier ton nom à travers moi. Je proclame sur cette journée que la paix règne dans ma maison, que la lumière brille sur mon chemin, que les finances affluent dans mes mains,
que la santé coule dans mon corps, que l'espérance brûle dans mon cœur, que la grâce me précède, que la faveur m'accompagne, que la fidélité m'enveloppe. Je marche dans la victoire, je me lève dans l'autorité, je parle avec puissance, je vis avec dignité, je respire ton amour. Et même si les circonstances semblent ne pas bouger, je sais que dans l'invisible, tu travailles déjà. Je ne vis pas selon ce que je vois, mais selon ce que tu as promis. Et comme David l'a chanté, je n'aurai point de manque, car tu es avec moi. Même au milieu de l'incertitude, je te choisis. Même au milieu des besoins, je t'adore. Même au milieu des défis, je proclame ta grandeur. Je poursuis ma journée avec la certitude que tu fais concourir toutes choses pour mon bien. Que chaque épreuve devient un témoignage. Que chaque larme devient une semence. Que chaque combat devient un tremplin. Que chaque attente devient un miracle. Psaume 64. Prière pour la protection contre les ennemis. Ô Dieu, écoute ma voix quand je me plains. Protège ma vie contre l'ennemi qui me menace. Mets-moi à l'abri du complot des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Ils aiguisent leur langue comme une épée. Ils lancent leurs traits, des paroles amères, pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent soudain, sans crainte. Ils s'affermissent dans leur méchanceté. Ils parlent de poser des pièges en secret. Ils disent « Qui nous verra ?» Ils méditent des crimes. Nous sommes prêts, le plan est conçu. L'intelligence et le cœur de chacun d'eux sont impénétrables. Mais Dieu leur lancera une flèche. Soudain, ils seront frappés. Leur propre langue causera leur chute. Tous ceux qui les verront seront saisis d'effroi. Tous les hommes seront remplis de crainte. Ils raconteront l'œuvre de Dieu et ils comprendront ce qu'il a fait. Le juste se réjouira en l'Éternel et cherchera en lui son refuge. Tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront en lui. Psaume 140. Prière pour être délivré des hommes violents. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents. Ils méditent des mauvais desseins dans leur cœur. Ils sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Garde-moi, Éternel, des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des embûches le long du chemin. Je dis à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accorde pas aux méchants ses désirs, ne laisse pas réussir ses projets. Qu'ils ne relèvent pas la tête, que le malheur retombe sur eux, qu'il pleuve sur eux des charbons ardents, qu'ils soient précipités dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne dans la ruine. Je sais que l'Éternel fait droit aux malheureux, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, en qui je me réfugie, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient enserré, les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'entouraient, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent et ils furent secoués parce qu'il était irrité.
Une fumée montait de ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et descendit. Une épaisse nuée était sous ses pieds. Il montait sur un chérubin et volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. C'était l'obscurité des eaux, les nuages épais des cieux. De l'éclat qui le précédait s'échappaient des nuées, l'encens de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis, il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts, au tendre de ta menace, ô Éternel, au souffle du vent de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de ceux qui me haïssaient et qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. Je suis resté intègre envers lui, je me suis gardé de toute faute. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme intègre, tu agis avec droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur, et avec le fourbe, tu agis selon sa ruse. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière, ô Éternel. Mon Dieu éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes hauteurs. Il exerce mes mains pour le combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et je réduis au silence ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne ne les sauve. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre, les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance, ils tremblent hors de leur forteresse. L'Éternel est vivant, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Psaume 7. Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours éternel, mon Dieu. Si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains,
si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière, lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés, l'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel. Selon mon droit et selon mon innocence, mets un terme à la malice des méchants, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste, mon bouclier, est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge. Dieu s'irrite en tout temps si le méchant ne se convertit pas. Il aiguisera son glaive, il bande son arc, et il dirige sur lui des traits meurtriers. Il rend ses flèches brûlantes, voici. Le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant, il ouvre une fosse, il la creuse. Et il tombe dans la fosse qu'il a faite, son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel: mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 35. Éternel, combats ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Prends le bouclier et l'écu, lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient confondus et couverts de honte, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Sans raison, ils m'ont tendu leur filet. Sans cause, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Qu'un malheur imprévu les surprenne, que le filet qu'ils ont tendu les prenne eux-mêmes, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut être comme toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ceux que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière revenait sans cesse en mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais dans le chagrin. Puis, quand je chancelais, ils se réjouissaient et se rassemblaient.
Ils se rassemblaient contre moi, des calomniateurs que je ne connaissais pas. Ils m'ont déchiré sans relâche. Avec impiété, ils se jouaient de moi, ils grinçaient des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu cela? Arrache mon âme à leurs ravages, ma vie à ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard, car ils ne parlent point de paix, ils méditent des tromperies contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux regardent, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi, réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, pour défendre ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui désirent mon innocence, et qu'ils disent sans cesse « Glorifié soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. » Psaume 27. Confiance en Dieu malgré l'épreuve. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. Qui me ferait trembler? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes adversaires et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose, je la désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà, ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. Je ferai des sacrifices dans sa tente avec des cris de joie. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherche ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache pas ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie et conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Psaume 109, au chef des chantres, de David. Psaume. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse, ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de discours haineux et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve. Que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine.
que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. Qu'ils maudissent, mais toi, bénis, qu'ils se lèvent et soient confus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Il est mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me réfugie. Il m'assujettit mon peuple éternel. Qu'est-ce que l'homme pour que tu aies connaissance de lui? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? L'homme est semblable à un souffle. Ses jours sont comme l'ombre qui passe éternelle. Abaisse tes cieux et descend, touche les montagnes, et qu'elle fume, fait briller l'éclair et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute, et tends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère, ô Dieu. Je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes, toi qui donnes la délivrance au roi, qui sauva David, ton serviteur, de l'épée meurtrière, délivre-moi, et sauve-moi de la main des fils de l'étranger. Leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles comme des colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cri dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Voudrait voir mon échec, brise les langues mensongères, démasque les traîtres déguisés en amis, et élève-moi là où aucun homme ne pourra me rabaisser. Je proclame que je suis béni en entrant et en sortant. Je proclame que mes mains sont bénies, que mes projets sont couverts, que mes pas sont dirigés par l'Éternel. Je proclame que ma maison est un foyer d'abondance, que mes enfants vivront dans l'honneur et non dans la honte, que mes lendemains sont remplis de possibilités. Je proclame que je ne quémanderai pas mon pain, car tu es mon Dieu, mon berger, mon pourvoyeur.
Père, je te rends grâce pour chaque combat que tu as déjà gagné pour moi dans l'invisible, pour chaque piège que tu as renversé sans que je le voie, pour chaque bénédiction que tu es en train de préparer, pour chaque mur qui tombe, chaque porte qui s'ouvre, chaque faveur surnaturelle qui m'attend. Je vis dans la foi, non dans la peur. Je marche dans la paix, non dans l'angoisse. Je proclame que la prospérité m'accompagnera tous les jours de ma vie, non pour me glorifier moi-même, mais pour glorifier ton nom à travers moi. Je proclame sur cette journée que la paix règne dans ma maison, que la lumière brille sur mon chemin, que les finances affluent dans mes mains, que la santé coule dans mon corps, que l'espérance brûle dans mon cœur, que la grâce me précède, que la faveur m'accompagne, que la fidélité m'enveloppe. Je marche dans la victoire, je me lève dans l'autorité, je parle avec puissance, je vis avec dignité, je respire ton amour. Et même si les circonstances semblent ne pas bouger, je sais que dans l'invisible, tu travailles déjà. Je ne vis pas selon ce que je vois, mais selon ce que tu as promis. Et comme David l'a chanté, je n'aurai point de manque, car tu es avec moi. Même au milieu de l'incertitude, je te choisis. Même au milieu des besoins, je t'adore. Même au milieu des défis, je proclame ta grandeur. Je poursuis ma journée avec la certitude que tu fais concourir toutes choses pour mon bien. Que chaque épreuve devient un témoignage. Que chaque larme devient une semence. Que chaque combat devient un tremplin. Que chaque attente devient un miracle. Psaume 64. Prière pour la protection contre les ennemis. Ô Dieu, écoute ma voix quand je me plains. Protège ma vie contre l'ennemi qui me menace. Mets-moi à l'abri du complot des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Ils aiguisent leur langue comme une épée. Ils lancent leurs traits, des paroles amères, pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent soudain, sans crainte. Ils s'affermissent dans leur méchanceté. Ils parlent de poser des pièges en secret. Ils disent « Qui nous verra ?» Ils méditent des crimes. Nous sommes prêts, le plan est conçu. L'intelligence et le cœur de chacun d'eux sont impénétrables. Mais Dieu leur lancera une flèche. Soudain, ils seront frappés. Leur propre langue causera leur chute. Tous ceux qui les verront seront saisis d'effroi. Tous les hommes seront remplis de crainte. Ils raconteront l'œuvre de Dieu et ils comprendront ce qu'il a fait. Le juste se réjouira en l'Éternel et cherchera en lui son refuge. Tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront en lui. Psaume 140. Prière pour être délivré des hommes violents. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents. Ils méditent des mauvais desseins dans leur cœur. Ils sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Garde-moi, Éternel, des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des embûches le long du chemin. Je dis à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accorde pas aux méchants ses désirs, ne laisse pas réussir ses projets. Qu'ils ne relèvent pas la tête, que le malheur retombe sur eux, qu'il pleuve sur eux des charbons ardents, qu'ils soient précipités dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne dans la ruine. Je sais que l'Éternel fait droit aux malheureux, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, en qui je me réfugie, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie,
Loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient enserré, les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'entouraient, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, mon cri est parvenu devant lui, à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent secoués, parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et descendit. Une épaisse nuée était sous ses pieds. Il montait sur un chérubin et volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. C'était l'obscurité des eaux, les nuages épais des cieux. De l'éclat qui le précédait s'échappaient des nuées, l'encens de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis, il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts, au tendre de ta menace, ô Éternel, au souffle du vent de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de ceux qui me haïssaient et qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. Je suis resté intègre envers lui, je me suis gardé de toute faute. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme intègre, tu agis avec droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur, et avec le fourbe, tu agis selon sa ruse. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière, ô Éternel. Mon Dieu éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes hauteurs. Il exerce mes mains pour le combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et je réduis au silence ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne ne les sauve. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent. Je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple. Tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance. Ils tremblent hors de leur forteresse. L'Éternel est vivant, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom.
Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Psaume 7. Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel mon Dieu. Si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière, lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés, l'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel. Selon mon droit et selon mon innocence, mets un terme à la malice des méchants, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins. Dieu juste, mon bouclier, est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge. Dieu s'irrite en tout temps si le méchant ne se convertit pas. Il aiguisera son glaive, il bande son arc, et il dirige sur lui des traits meurtriers. Il rend ses flèches brûlantes, voici. Le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant, il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite, son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 35. Éternel, combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Prends le bouclier et l'écu, lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient confondus et couverts de honte, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Sans raison, ils m'ont tendu leur filet. Sans cause, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Qu'un malheur imprévu les surprenne, que le filet qu'ils ont tendu les prenne eux-mêmes, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut être comme toi?
Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière revenait sans cesse en mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais dans le chagrin. Puis, quand je chancelais, ils se réjouissaient et se rassemblaient. Ils se rassemblaient contre moi, des calomniateurs que je ne connaissais pas. Ils m'ont déchiré sans relâche. Avec impiété, ils se jouaient de moi. Ils grinçaient des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu cela? Arrache mon âme à leurs ravages, ma vie à ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet, que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard, car ils ne parlent point de paix, ils méditent des tromperies contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux regardent, Éternel, tu le vois, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, pour défendre ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui désirent mon innocence, et qu'ils disent sans cesse « Glorifié soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. » Psaume 27. Confiance en Dieu malgré l'épreuve. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? L'Éternel est le soutien de ma vie. Qui me ferait trembler? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes adversaires et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose, je la désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà, ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. Je ferai des sacrifices dans sa tente avec des cris de joie. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherche ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache pas ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie et conduis-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins, des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, espère en l'Éternel. Psaume 109, au chef des chantres, de David. Psaume. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse, ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de discours haineux et ils me font la guerre sans cause.
Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve. Que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine. Que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que nul ne conserve pour lui de l'affection et que personne n'ait pitié de ses orphelins. Que ses descendants soient exterminés et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit point effacé. Qu'il soit toujours présent devant l'Éternel et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. Qu'ils maudissent, mais toi, bénis, qu'ils se lèvent et soient confus, et que ton serviteur se réjouisse. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Il est mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me réfugie. Il m'assujettit mon peuple éternel. Qu'est-ce que l'homme pour que tu aies connaissance de lui? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? L'homme est semblable à un souffle. Ses jours sont comme l'ombre qui passe éternelle. Abaisse tes cieux et descend, touche les montagnes. Et qu'elle fume, fait briller l'éclair et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute, et tends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère, ô Dieu. Je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes, toi qui donnes la délivrance au roi, qui sauva David, ton serviteur, de l'épée meurtrière délivre-moi, et sauve-moi de la main des fils de l'étranger. Leur bouche profère la fausseté, et leur droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles comme des colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cri dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu.
voudrait voir mon échec. Brise les langues mensongères, démasque les traîtres déguisés en amis, et élève-moi là où aucun homme ne pourra me rabaisser. Je proclame que je suis béni en entrant et en sortant. Je proclame que mes mains sont bénies, que mes projets sont couverts, que mes pas sont dirigés par l'Éternel. Je proclame que ma maison est un foyer d'abondance, que mes enfants vivront dans l'honneur et non dans la honte, que mes lendemains sont remplis de possibilités. Je proclame que je ne quémanderai pas mon pain, car tu es mon Dieu, mon berger, mon pourvoyeur. Père, je te rends grâce pour chaque combat que tu as déjà gagné pour moi dans l'invisible, pour chaque piège que tu as renversé sans que je le voie, pour chaque bénédiction que tu es en train de préparer, pour chaque mur qui tombe, chaque porte qui s'ouvre, chaque faveur surnaturelle qui m'attend. Je vis dans la foi, non dans la peur. Je marche dans la paix, non dans l'angoisse. Je proclame que la prospérité m'accompagnera tous les jours de ma vie, non pour me glorifier moi-même, mais pour glorifier ton nom à travers moi. Je proclame sur cette journée que la paix règne dans ma maison, que la lumière brille sur mon chemin, que les finances affluent dans mes mains, que la santé coule dans mon corps, que l'espérance brûle dans mon cœur, que la grâce me précède, que la faveur m'accompagne, que la fidélité m'enveloppe. Je marche dans la victoire, je me lève dans l'autorité, je parle avec puissance, je vis avec dignité, je respire ton amour. Et même si les circonstances semblent ne pas bouger, je sais que dans l'invisible, tu travailles déjà. Je ne vis pas selon ce que je vois, mais selon ce que tu as promis. Et comme David l'a chanté, je n'aurai point de manque, car tu es avec moi. Même au milieu de l'incertitude, je te choisis. Même au milieu des besoins, je t'adore. Même au milieu des défis, je proclame ta grandeur. Je poursuis ma journée avec la certitude que tu fais concourir toutes choses pour mon bien. Que chaque épreuve devient un témoignage. Que chaque larme devient une semence. Que chaque combat devient un tremplin. Que chaque attente devient un miracle. Psaume 64. Prière pour la protection contre les ennemis. Ô Dieu, écoute ma voix quand je me plains. Protège ma vie contre l'ennemi qui me menace. Mets-moi à l'abri du complot des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Ils aiguisent leur langue comme une épée. Ils lancent leurs traits, des paroles amères, pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent soudain, sans crainte. Ils s'affermissent dans leur méchanceté. Ils parlent de poser des pièges en secret. Ils disent « Qui nous verra ?» Ils méditent des crimes. « Nous sommes prêts, le plan est conçu. » L'intelligence et le cœur de chacun d'eux sont impénétrables. Mais Dieu leur lancera une flèche. Soudain, ils seront frappés. Leur propre langue causera leur chute. Tous ceux qui les verront seront saisis d'effroi. Tous les hommes seront remplis de crainte. Ils raconteront l'œuvre de Dieu et ils comprendront ce qu'il a fait. Le juste se réjouira en l'Éternel et cherchera en lui son refuge. Tous ceux qui ont le cœur droit se glorifieront en lui. Psaume 140. Prière pour être délivré des hommes violents. Éternel, délivre-moi des hommes méchants, préserve-moi des hommes violents. Ils méditent des mauvais desseins dans leur cœur. Ils sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Garde-moi, Éternel, des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets. Ils placent des embûches le long du chemin. Je dis à l'Éternel, « Tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accorde pas aux méchants ses désirs, ne laisse pas réussir ses projets. Qu'ils ne relèvent pas la tête, que le malheur retombe sur eux, qu'il pleuve sur eux des charbons ardents, qu'ils soient précipités dans le feu, dans des abîmes d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent,
le malheur l'entraîne dans la ruine. Je sais que l'Éternel fait droit aux malheureux, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. L'Éternel est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, en qui je me réfugie, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient enserré, les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'entouraient, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent et ils furent secoués parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et descendit. Une épaisse nuée était sous ses pieds. Il montait sur un chérubin et volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. C'était l'obscurité des eaux, les nuages épais des cieux. De l'éclat qui le précédait s'échappaient des nuées, l'encens de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis, il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts, au tendre de ta menace, ô Éternel, au souffle du vent de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de ceux qui me haïssaient et qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. Je suis resté intègre envers lui, je me suis gardé de toute faute. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme intègre, tu agis avec droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur, et avec le fourbe, tu agis selon sa ruse. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière, ô Éternel. Mon Dieu éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes hauteurs. Il exerce mes mains pour le combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et je réduis au silence ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne ne les sauve. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent. Je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi.
Ils m'obéissent au premier ordre, les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger sont en défaillance, ils tremblent hors de leur forteresse. L'Éternel est vivant, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Psaume 7. Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours éternel, mon Dieu. Si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière, lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés, l'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel. Selon mon droit et selon mon innocence, mets un terme à la malice des méchants, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins. Dieu juste, mon bouclier, est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge. Dieu s'irrite en tout temps si le méchant ne se convertit pas. Il aiguisera son glaive, il bande son arc, et il dirige sur lui des traits meurtriers. Il rend ses flèches brûlantes, voici. Le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant, il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite, son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut.